Arta ningkan 70 sose asarbura karlitang Chandra Ronghang aphan inut Romen Enghi ajo apor ahem along amat apran armur kangdet. Vosik achiklo niphai 21 ajo West Karbi Anglong Hamren Police Station keparlo Nokterang Sedeng Rongphar arong amekar arnivang sai kachotiki abangphu arta ningkan 70 sose asarbura karlitang Chandra Ronghang aphan inut ningkan 23 sose anarta Romen Enghi ajo apor porphai 10:30 apor malom karlitang Chandra Ronghang damsi alangliphan katengkheng pen ajok adim aklong alamat karlitang Chandra Ronghang abang apran dam nangjuilo. Laso ajok Hamren Police Station along an birta palisi adim aklong an humri damlo. Birta kerepdun long ahut anke Romen Enghi abang kopi alamthe kethedung kedosi lapuson asai langno keklem ma klardak alam longlelang. Lapen karlitang Chandra Ronghang aphan postmortem report kelongji aphan Diphu ansi ponlo. Bonta lapu apran karmudet abangphu Romen Enghi abangke kekat phir ajok non amat ke police atum chepari dengpon longlelang pusi birta nangpachinidun. Hamren pen Birsong Ronghang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Lake kekrep dup avelo. Arokom. Apu ali, pu mele pakai le anu ya nata. Ingting sang lo nangli bin kokren. Chok lo chok. Lake kekrep dup avelo. Arokom. Apu ali, pu mele pakai le anu ya nata. Anung amek angsi. Anung amek tai delo. Asomar banghini do ta kedo, dak ke bura buri do kedo. Asomar banghini ta out kedo amat henglongdetlo. Amat ke inut asomar hala Ramdur asopo lo, kene Romen Enghi pu vang amatsi la jo inghap tur dak lo, pen hala ik la Sondro aphan sanam thorsi, la rong bong lamdetsi, dak pachilo. Lor si abangke, sarpi abang ako asomar aphan chehang thulo, si ako asomar abang atum tum aphan hang thulo harong. Si apor abangke baji 10:30. Si kedo ve chingvai chingsai lo. Information ide na. Si meeting chingvai lo, information chingvai lo. Kopi apotsi lapuson cheplang nangkoklo, mane kepathi longpoplo laphan. Pini alam thedung kedo lapu pen ma mate pu ki kangri kangkrang pen tong kamatha thekthe tong lapuson ke keklem tekangdetlo, hala keklem tekang abang. Alam thedung ta kini neli kita also horjun lapen hem dode aphi apo ta mane aphan ta kachingkrin ajoksi doi hi aphi apo ta doi. Lasi laso also abangke ilitum nepne thana bengde pulote ilitum lagi chokchil. Lasi mo aphi ke ilitum rat adadagiri akai lo kamlok si ke. Lasi panchayat ke hapdek na ke. Information pulo, lapen kadokave arat ta lason ke kroikre. Mane kimi-o kam kali. Non ke alang aphan detlo. Mo ani ape ke nangphan neliphan ke target dopo. Lasi ghotona mane nelitum ta idu chehelo hoi. Mati. Ghotona abang ke neli amat. Korpi abang si dak nangpu aphan ke Romen Enghi si dotlo pu an ma thangte theng arlo ya lo. Amatsi nelitum vang. Amat dang nangle rong long ke. Aku si chance nelitum vang. Amat ghotona abang kopine kachipho abang chinine det. Chinine det. Nangtum abangke asopo atumlo ke dei. Asopo atumlo. Ne abang aku jilo. Laso Ghotona kedo ahut maduta rong asor pen tanglo kadokave atum ta thek longle ma? Longle. Situ lo ne pai lo. আমি ৰাতিপুৱা আজি প্ৰায় 3:45ত আমি খবৰ পাওঁ। আমাৰ ওচৰত গাঁৱৰ মানুহখিনি খবৰ দিয়াৰ লগে লগে আমি আহি গম পালোঁ। ৰাতি 4:30মান বজাতে হৈছে। আমি খবৰটো ৰাতিপুৱাই পাওঁ। এতিয়া আহিলোঁ, আৰু গম পালোঁ যে যিজন মানুহক মাতিছে তেখেতৰ নাম হ'ল চন্দ্ৰ ronghang, প্ৰায় 60 বছৰমান হ'ব। যিজন ল'ৰাই মাৰিছে তাৰ নাম হ'ল ৰমেন ইংহি বুলি জানিব পাৰিছোঁ, একে গাঁৱৰে হয়। আৰু এতিয়ালৈকে আমাৰ প্ৰাথমিক তদন্ত কাম আৰম্ভ হৈছে। এতিয়া প্ৰাথমিক তদন্ত যিটো গম পালোঁ যে কিবা এটা যোৱাকালি ৰাতিপুৱাই কিবা সিহঁতৰ লগত এটা মানে মৃত ব্যক্তিজনৰ লগত এই আসামী যিজন মাৰিছে, তেখেতৰ কোনোবা ৰিলেটিভ সম্বন্ধীয় মানুহ কিবা এটা কাজিয়া পেচাল হৈছে, হয়তো সেইটোও হ'ব পাৰে। সেইটো কাৰণতে হয়তো ৰাতি আহিলে তেওঁৰ ওপৰত প্ৰতিশোধ হিচাপে কিবা মাৰপিট কৰি মাৰি পেলাব, এনেকৈ হ'ব পাৰে বুলি আমি ধাৰণা কৰিছোঁ যদিও একচুৱেল যিটো মটিভটো, মৰা মটিভটো এতিয়ালৈকে হেৰি হোৱা নাই। আমি তদন্ত কৰিলে পিছত গম পাম। বাকী অলপ মোৰ কিছুমান কাম আছে। কৰাৰ পিছত, কৰায়ত্ত কৰাৰ পিছত আমি গম পাম। আচ্ছা, কালপ্ৰিট নামটো? কালপ্ৰিট নামটো ৰমেন ইংহি। ৰমেন ইংহি। কিমান বছৰ হ'ব তাৰ? বয়সটো 22 বছৰ, 23 বছৰ।